Sinten berlima. Ya napa perasaane? Alhamdulillah, Pak. Jenengan? Aku lebih deg-degan nek ketemu sampean. Aku lebih deg-degan nek ketemu sampean. Pripun, Bu? Alhamdulillah. Alhamdulillah, Mbak. Alhamdulillah. Dek. Alhamdulillah. Seneng nggak? Senang. Seneng nggak? Udah pernah umroh belum? Belum. Pernah berdoa pengen umroh? Pernah? Ini doanya dikabulkan. Insyaallah. Nanti berangkatnya bulan berapa, Umi? Oh, belum ada rencana. Nanti info berangkatnya di bulan berapa nanti diinfo, nggih? Nah, nih jenengan pegang mic-nya, ngejer temen. Namanya siapa? Saya Lila. Lila. Oh, yang Lila tadi. RT berapa? RT 3 RW 6. RT 3 RW 6. Alhamdulillah. Gak pernah mimpi apa-apa gitu. Mimpi digigit ular. Mimpi digigit ular. Kapan itu mimpinya? 3 hari yang lalu. Ya Allah, kate umroh kok ngipine dicokot ulo. Tapi udah punya suami toh? Sudah. Lho kok sik dicokot ulo ya? Ya paling ya ulo kirimane bojone dhewe paling. Anaknya berapa Mbak Lila? 2. Alhamdulillah putranya 2. Yang besar kelas berapa? SMA kelas 3. Loh udah SMA kelas 3 tapi ibunya masih kayak umur 19 tahun. Terus anaknya yang kecil kelas berapa? 2 tahun. Baru 2 tahun? Ya Allah berarti selisihnya wakeh berarti. SMA kelas 3 sama masih umur 2 tahun. Ya Allah mudah-mudahan tambah lagi putranya rezeki. Boten sampun. Kok iso? Sampun di stop. Ya kalau Allah masih ngasih amanah ya tetap diterima. Tadi kok ngomong lebih gemeter kalau ketemu sama sampean itu maksudnya gimana? Kan langsung tatap muka, Pak. Biasanya aku lihat di TikTok. Oh berarti selama ini pengen deket sama aku. Loh maksudnya bisa hadir langsung di pengajiannya kan deket. Biasanya kan jauh di dunia maya kita ketemunya. Gitu loh. Emang nggak gampang kok bisa deket sama aku. Matur suwun Mbak Lila. Wes tak dongane muga-muga lancar. Amin. Ini rencananya nanti berangkat sendiri apa suaminya sama suami? Masih belum dibicarakan. Masih belum dibicarakan. Loh ini emang khusus anu toh, kuponnya ini khusus perempuan. Loh tapi wong 5 kok perempuan semua. 10 perempuan semua yang dapat. Oh sing lanang iki kaken dosa. Mosok 10 kok gak nyantol siji-siji yo sing lanang. 10 itu perempuan semua ya. Sing lanang gak nyantol situ-situ oh. Berarti wayahe sing lanang bayar dhewe. Iki asline ngentengno suami kalau pengen berangkat berdua harusnya bayar 2 tinggal bayar 1 enak. Ini infonya masih belum. Kalau pengen bareng saya masih lama tapi umi kula. Aku berangkat di bulan Januari. Nah, mungkin mau dibarengkan saya juga nggak apa-apa. Tapi masih bulan Januari. Boleh bareng sama saya. Saman tomot. Gandul rodoe pesawat. Masya Allah, matur suwun. Mbak Lila hafal talbiyah? Labbaik Allahumma labbaik. Sudah hafal belum? Sudah hafal belum? Waktu kecil aku hafal. Waktu kecil hafal, terus sekarang lupa. Sekarang lupa. Padahal mau berangkat umroh, coba. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Dah keren. Ayo saiki sing 1 2 3 4 sing hafal sinten? Adik kecil, ayo jenengan, ayo coba, Masya Allah, ya, Bismillahirrahmanirrahim, Ayo.
Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Masya Allah. Udah pernah umroh belum? Insya Allah bukan hanya sekali ini jenengan umroh. Insya Allah nanti akan ada beberapa kali umroh lagi. Amin. Nah, karena dua ini yang bisa talbiyah, tak kasih tambahan hadiah sarung cap mangga. Kene sarungnya dua. Salahnya nggak apal kok tak suruh ngapalin. Ini spesial sarung. Kayak di TikTok itu dulu, tapi namanya siapa? Jenengan yang siapa namanya? Bunda Rifa. Oh, yang Bunda Rifa. Asli kelahiran sini? Nggih. Asli kelahiran sini? Nggih. Suaminya orang mana? Suaminya orang Waru. Waru Sidoarjo. Waru Randupitu. Oh, Waru Randupitu sini. Putra putrinya berapa? 2, Pak. 2. Nggih. Alhamdulillah sama-sama 2. Nah, nih nanti sarungnya dikasihkan siapa? Suami Nah, saya. ya wis kemulan wong loro ya ora apa-apa. Ayo kata-kata sih, ayo sarung mangga. Terima kasih. Ya terima kasih, sarung mangga dulu kata-katanya. Ayo. Terima kasih sarung mangga. Sarung mangga. Ayo toh, tirokne. Sarung mangga. Sarungnya dipakai, Sarungnya dipakai. mangganya diapakno. Mangganya dimakan. Mau manggae kena dipangan. Nih Mbak. Ya kata-kata kayak nang TikTok iku. Ayo. Sarung mangga, sarungnya dipakai, mangganya dirujak. Perih dirujak. Nggih, matur suwun. Yes. Tak sangoni. Tak sangoni 200. Tak sangoni 200. Iki rapal iki, satu sanae rapal kok. Terus. Bapak-bapak kiai, ibu-ibu nyai, para sesepuh yang dimuliakan, yang kita takzimi, pejabat pemerintah dan tokoh-tokoh masyarakat, Bapak Kepala Desa, perangkat-perangkat desa, dan para tamu undangan yang kita hormati, panitia dibantu keamanan dari TNI, Polri, sahabat-sahabat Banser yang kita hormati, kita cintai, kita banggakan, hadirin, hadirat, muslimin, muslimat, bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik, seluruh jamaah yang malam hari ini ikut menghormat peringatan Maulid Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan semuanya selalu dikaruniai hidayah, ma'unah, maghfirah, rahmah, barokah dan ridha Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan semuanya tergolong orang-orang yang pantas dan berhak mendapatkan syafaatnya Rasulullah. Mudah-mudahan semuanya tergolong orang-orang yang selamat, mulia, bahagia dunia akhirat. Para jamaah, kalau kita ambil inti dari kehidupan manusia, bahwa tugas utama manusia hidup di dunia ini adalah berusaha, berikhtiar, dan berjuang jadi orang baik. Pokoknya tugas pokoknya menungso urip nang donya iki dikongkon dadi wong apik. Iki penting sebab akhir-akhir niki akeh wong sing gak pati pengen apik, cuma kepingin enak. Gak apik ya wis, sing penting enak. Padahal tugas utama kita itu menjadi orang baik. Allah Subhanahu wa taala menciptakan manusia
dihidupkan di dunia ini dalam keadaan baik. Kullu mauludin yuladu 'alal fitrah. Allah menghendaki kelak ketika waktunya tiba, manusia kembali menghadap Allah harus dalam keadaan baik. Karenanya kita ditugasi untuk menjadi orang baik. Supaya kita jadi orang yang baik, selamat, mulia, bahagia dunia akhirat, kita dikasih contoh dan teladan. Contoh dan teladan itu adalah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang memang oleh Allah diplot menjadi uswatun hasanah, teladan kebaikan dalam seluruh aspek kehidupan. Allahumma sholli ala Muhammad. Kenapa Rasulullah dijadikan contoh? Dan apa yang harus kita contoh dari Rasulullah dalam konteks kekinian peradaban? Dua hal ini saja yang akan saya uraikan dalam kesempatan yang terbatas ini. Mudah-mudahan bisa selesai dalam 25 menit. Tolong yang ngerasa nggak ikut nyumbang, jangan cerewet. Kenapa Rasulullah dijadikan teladan? Dan apa yang harus kita teladani dari Rasulullah? Bapak Ibu jamaah yang saya hormati rahimakumullah, kenapa Rasulullah dijadikan teladan? Paling tidak ada 3 alasan utama. Kanjeng Nabi kok didadekno contoh, iku sak enggak-enggake ono alasan telu. Yang pertama, karena Rasulullah itu adalah manusia. Seutuhnya Rasulullah itu manusia. 100% Rasulullah adalah manusia. Secara kurikulum desain, aku lek ngomong kurikulum desain, ini ki wong kelanting paham tegak. Soalnya aku krungu kabar wong Kelanting ki ayu-ayu tapi Rasulullah itu manusia. Posturnya manusia, gesturnya manusia, karakternya manusia, perilakunya manusia. Lah kita manusia. Ini yang hadir manusia semua apa bukan? Kita manusia dikasih contoh manusia, disuruh mencontoh manusia. Ini pas, cocok, dan nyambung. Koyok ayam dikongkon nyonto ayam, iki pas, cocok, dan nyambung. Kucing dikongkon nyonto kucing, pas, cocok, nyambung. Lek kucing dikongkon nyonto ayam, yo gak pas, gak cocok, gak nyambung. Misale kucing diomongi, "Hei kucing, mangano nyonto ayam lek mangan." Ya bingung kucingnya. Wong ayam itu duwe cucuk, sedangkan kucing nggak punya cucuk, punyanya hanya congor. Lah kucing nonton ayam lek tepak mangan iku jagung ditutuli, cuk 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 ngene. Lah akhirnya kucing nyonto
Lek mangan yo ngono, cangkeme dituatap-tatapno, yo bundas kabeh. Gak pas. Lah kita ini manusia. Umpama kok dikongkon nyonto malaikat, gak pas. Yo gak cocok, gak iso nyambung. Mulane kaya salat berjamaah iku iso pas cocok nyambung. Soale makmume manusia, imame ya manusia. Umpama salat jamaah iku makmume manusia kok imame malaikat, mesti gak pas, gak cocok, gak nyambung. Nduk nggone masjid Klanting salat jamaah isya, makmume manusia warga Klanting, imame malaikat Jibril. Rakaat pertama mari Fatihah, maca Quran khatam ping 3. Rakaat kedua mari Fatihah, maca Quran khatam ping 7. Insyaallah jamaah sak masjid kelenger kabeh. Malaikat Jibril dadi imam yo gak kesel blas. Malaikat iku gak duwe kesel. Sampeyan tau weruh malaikat Jibril pijet keselen. Kaya ngene iki Bapak Ibu, gawe pengajian wong Klanting suwayuwa, jenengmu cek angele suwayuwa. Iku mbok basa apa iku, tak ngangen ket mau gak ketemu aku. Jamaah sing teko sakmene akeh menungso kabeh. Sing ceramah ya menungso. Iki pas cocok dadi iso nyambung. Umpama wong Klanting gawe pengajian, jamaah menungso, terus sing ceramah malaikat Israil. Durung salam wis buyar kabeh wong-wong wisan. Soale menungso karo malaikat iku gak padha. Bentuke gak padha, modele gak padha, sifat-sifate yo gak padha, karaktere yo gak padha, ngono lho. Nek malaikat iku lho arek cilik-cilik lek ngaji Aqidatul Awam iku wal malakul ladzi bila abin wa la akla la syurba wala nauma lahum. Malaikat iku gak ada bapak, gak ada ibu. Malaikat iku gak duwe bapak, gak duwe ibu, tanpa bapak, tanpa ibu. Gak mangan, gak ngombe, gak turu. Iku malaikat. Jadi umpama sing diundang ceramah nduk kene iki malaikat, panitia yo gak perlu repot-repot nyiapi ubo rampe. Wis gak perlu nyawisi mangan, ngombe, gak ada gaeno berkatan. Wis gak ada amplopan. Noh. Anjene malaikat gak butuh ngono iku. Nah, pengumuman panitia sing ceramah iki duduk malaikat. Dadi yo perlu disiapi ngono lho. Anjene duduk malaikat. Lho sampean lek pengen gak ada nyiapi apa-apa, yo ngundang penceramah malaikat. Mungkar nakir lho undangan. Rasulullah itu pas digadekno contoh kanggo kula sampean. Karena memang Nabi Muhammad itu manusia seutuhnya, zahiran wa batinan. Rasulullah adalah manusia. Ya Kanjeng Nabi ku manusia. Kanjeng Nabi ku yo makan, yo minum, yo pernah lapar, malah sering, yo ngrasakno ngelak. Nggih, anjene menungso. Kanjeng Nabi ku yo sehat, yo tahu sakit. Kanjeng Nabi kalau sakit ya berobat. Gak kok terus pehne Nabi wis lara gak atik berobat, ya Allah kula lara njaluk waras. Gak ngono. Kanjeng Nabi lek sakit ya berobat. Mulane umate Kanjeng Nabi kudu nyonto. Nek sakit ikhtiare ya kudu gelem berobat.
Ojo ku penyakite wis parah gak gelem berobat. Mek pasrah. Pasrah. Wong penyakit sing gawe Gusti Allah. Waras sing gawe Gusti Allah. Engko lek Gusti Allah gawe waras lak ya waras. Mas yo gatik berobat padahal penyakit wis parah. Insyaallah mudar. Yo mati yo. Ngono. Kanjeng Nabi itu manusia. Kanjeng Nabi yo nikah. Punya istri, punya anak, berkeluarga. Loh, Kanjeng Nabi yo tahu diomeli bojo. Loh, nggih. Kanjeng Nabi yo tahu diomeli bojo. Apa maneh Kanjeng Anwar Zahid. Loh, Kanjeng Nabi lek bojone ngomel dihadapi dengan senyum. Fa'adhara tisaman latifan. Rasulullah menampakkan senyum yang lembut. Ngono, makanya laki-laki yang baik, suami yang baik kalau istrinya ngomel, contohlah Rasulullah. Ketika istri ngomel, hadapi dengan senyuman yang lembut. Soalnya anjane wong wedok cerewet iku gak oleh dituturi cara agama. Soalnya lek dituturi malah rusak. Wong wedok cerewet iku kaya penyakit gudik. Lek dikukur tambah roto. Jiharno ae sak enteke baterene. Gak oleh dituturi ta? Ya oleh, tapi aja pas cerewet iku. Lek kate nuturi iku ngenteni lek wis lerep, situasine wis tenang, baru kena dituturi. Sing paling ampuh lek karo dikeki dhuwit. Lho wong wedok pas ngamuk, pas katak atik dituturi ambek sing lanang. Gak kira mandi. Sak jaduk-jaduknya suami gak mungkin bisa menasehati istri ketika marah-marah. Sekalipun suaminya adalah seorang kiai. Iku sing tukang ngomel wonge keplok-keplok iku. Lho wong wedok cerewet kok dituturi, malah ndadi. Padahal wong wedok nek wani ambek wong lanang ngono iku dosa gedhe. Ngono lho. Semakin dituturi, semakin wani, semakin gede dosane wong wedok. Lah dosa-dosane wong wedok iku dadi tanggungane wong lanang. Senenge oleh dalil. Menele adik tukaran ambek bojone ngomong-ngomong etak. Kon niku wong wedok adik wani nang wong lanang dosa gede kon. Gak apa-apa dosaku tanggunganmu. Wek. Rasulullah itu manusia. Kanjeng Nabi ya kerja. Loh, kerja Rasulullah itu pekerja keras. Jangan dipikir pengen Nabi terus gak kerja, kepengin apa-apa kari njaluk nang gone Gusti Allah. Wis gak kerja, kepengin duit. Ya Allah, duit. Krotok. Kepengin sate yo ngono. Ya Allah, sate. Gelodak. Mboten Kanjeng Nabi yo kerja. Mulane umate Kanjeng Nabi ya kudu gelem kerja iku ibadah. Allahumma sholli ala Muhammad. Kanjeng Nabi ku ya tahu gak duwe dhuwit. Mulane sampeyan nek gak duwe dhuwit aja kaget. Wong Kanjeng Nabi ya tahu gak duwe dhuwit. Kanjeng Nabi ku lek gak duwe dhuwit utang. Makanya pengumuman sing utange akeh sampeyan aja kuwatir gak diakoni dadi umate Kanjeng Nabi. Tetep diakoni dadi umate Kanjeng Nabi. Cuma utange halo Kanjeng Nabi ku lek gak duwe dhuwit ya utang. Mulane umate Kanjeng Nabi sing apik lek gak duwe dhuwit utang. Ojo nyolong, ojo korupsi. Apa maneh sing dipangan iku duwite masyarakat. Duwite rakyat mesti kualat gak kira gak.
Halo? Kanjeng Nabi ku yo tahu ditagih hutang, Bu. Mosok diomongi kok mosok. Pulang dari sholat jamaah, waktu itu Kanjeng Nabi didampingi Sayyidina Utsman. Tengah dalan lho dicegat wong, ditagih hutang. Muhammad, bayar hutang. Ayo, nyaur. Aku butuh duit. Padahal waktu itu belum jatuh tempo. Masih kurang beberapa hari. Nah, Kanjeng Nabi yo dawuh, lho kan durung wayahe nyaur, perjanjiane lak sek durung wayahe nyaur. Wis gak ngurus. Pokoke aku saiki wayahe butuh duit. Nyaur. Sayyidina Utsman tersinggung. Iki sapa iki? Gak duwe tata krama, gak duwe sopan. Nagih hutang nang tengah dalan. Atik sing ditagih Kanjeng Nabi. Atik durung wayahe nyaur sesuai perjanjian. Sayyidina Utsman langsung dawuh, pira utange Kanjeng Nabi? Tak bayar. Langsung bayari karo Sayyidina Utsman. Mulane lurah sing apik iku lurah sing gelem nyauri utange kiai. Ya termasuk sing duwe pabrik-pabrik rokok bareng ngono ku. Dadi pengusaha sing apik iku pengusaha sing gelem nyauri utange kiai. Dadi lek ketemu kiai ngono, "Bah, gak ada hutang tak? Pun kula sing nyauri." Keren niku. Ojo kok salaman tok alus gak ono apa-apane. Kok curhat? Loh, saya ingin menyampaikan bahwa Rasulullah itu manusia. Ngono. Kanjeng Nabi yo bermasyarakat. Yo rapat, yo musyawarah. Ya memang Rasulullah itu manusia. Tapi tidak seperti umumnya manusia. Karena Rasulullah istimewa. Allahumma sholli ala Muhammad. Saman mungkin wis sering krungu yo. Muhammadun basyarun lakal basyari bal huwa kal yaquti bainal hajari. Nabi Muhammad itu manusia yang tidak seperti umumnya manusia. Nabi Muhammad adalah berlian yang berada di tengah bebatuan. Jadi Kanjeng Nabi niku inten, nah menungso-menungso kabeh iku kerikil-kerikil. Jadi sing nduk garepku iku kerikil-kerikil kabeh. Makane burek-burek. Gini loh maksudnya. Rasulullah itu manusia yang tidak seperti umumnya manusia. Rasulullah itu manusia yang sempurna kebaikannya, istimewa, diibaratkan seperti intan yang berada di tengah-tengah bebatuan. Wes ngene, iki lek gak dikai contoh yo gak paham. Soalnya wong kene iki ayu-ayu tapi ngene sayang, rungono. Aku kesini kan karena aku sayang sama kamu. Kalau aku nggak sayang sama kamu ya aku nggak kesini lah. Sebagai manusia, Rasulullah ya makan. Kita manusia, kita juga makan. Makanya kita kalau makan disuruh mencontoh cara makannya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kita manusia makan, Rasulullah manusia juga makan, tapi beda. Bentar Bu, nang lenggah Bu. Wong-wong gak ngrungokno aku gara-gara nyawang ibu iki. Monggo jenengan pinara. Nggih. Dilanjut.
Dilanjut. Saya ulang. Rasulullah manusia, beliau makan. Kita manusia juga makan. Makanya kalau kita makan disuruh mencontoh bagaimana Rasulullah ketika makan. Rasulullah itu kalau belum benar-benar lapar, beliau nggak makan. Jadi lek gak lewe temenan, Kanjeng Nabi gak dahar. Lah nek wong kelanting, meskipun nggak lapar, apa maneh weruh panganan sing enak. Nggih napa mboten? Duh. Jadi sama-sama makan tapi beda. Rasulullah itu kalau nggak benar-benar lapar nggak makan. Nah kita meskipun nggak lapar, ratri mau makan. Apa maneh weruh panganan enak. Rasulullah kalau makan sebelum kenyang sudah berhenti. Belum pernah terjadi dalam sejarah perjalanan beliau makan kok kekenyangan, itu belum pernah. Sebelum kenyang sudah berhenti. Lah nek wong kelanting kadung mangan enak, masih wis wareg, gak mandek-mandek, gak terima eman, kadang sampai gak iso ngadeg ngono. Mendeh. Makanya Rasulullah itu sehat. Coba kalau kita soal makan ini mau mencontoh Rasulullah, jangan makan sebelum benar-benar lapar dan berhentilah makan sebelum kenyang. Mesti sehat sampean. Tak baleni. Mergo sumbernya penyakit itu teko pencernaan. Kalau mau mencontoh Rasulullah dalam pola makan, jangan makan sebelum benar-benar lapar dan berhentilah makan sebelum kenyang. Nah, kita kan enggak. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu para jamaah, Rasulullah itu kalau makan hanya sedikit dan cara makannya sedikit-sedikit. Kalau kita kalau makan banyak dan cara makannya banyak. Paham tak gak ya omongan ini? Kanjeng Nabi ku lek dahar titik, terus carane mangan titik-titik. Lek wong kelanting kan gak ngono, mangane akeh, carane akeh-akehan. Kalau Rasulullah makannya sedikit, cara makannya sedikit-sedikit. Maka diriwayatkan Rasulullah kalau makan itu pakai tangan kanan dengan menggunakan 3 jari, jempol, telunjuk, dan jari tengah. Yang 2 dilipat. Ini menunjukkan betapa beliau kalau makan itu hanya sedikit dan sedikit. Loh, kita nggak harus persis dalam mencontoh Rasulullah. Wong Kanjeng Nabi lek mangan gawe tangan telu, driji telu kok tangan telu. Aku yo nyontoh gawe driji telu. Gak kudu ngono. Yang harus kita contoh itu sedikit dan sedikit. Ya lek sing dipangan bangsane roti, bangsane apa iso. Kanjeng Nabi gawe apa nyontoh Kanjeng Nabi gawe driji telu, anjene Kanjeng Nabi dahare kan daging, roti, kurma. Mau sampean tepak mangan soto gawe driji telu. Soto sak mangkok iso 3 wulan gak mari-mari. Jadi yang kita contoh itu sedikitnya dan sedikit-sedikitnya itu loh, paham? Ngeten Bapak Ibu. Jadi kadang-kadang dalam mencontoh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam nggak harus plek ketiplek persis, ndak. Kadang situasional, tapi maknanya tetap sesuai dengan ajaran Rasulullah. Tak kayak contoh. Rasulullah itu pakaiannya jubahan. Bapak-bapak wong kelanting, zaman gak kudu plek nyontoh Kanjeng Nabi. Nanti Nabi jubahan terus.
Enggak. Undang-undang dalam berpakaian itu yang penting satu, nutup aurat. Dua, suci bersih. Tiga, sopan. Soal model terserah. Lah Kanjeng Nabi jubahan iku budayane wong Arab. Sampai tekan saiki pakaiane wong Arab ku ya jubahan. Makanya sing jubahan enggak Kanjeng Nabi tok, Abu Jahal ya jubahan. Lah sampean jubahan, ini nyontoh Kanjeng Nabi ta nyontoh Abu Jahal? Kanjeng Nabi jubahan sorbanan. Iya, Abu Jahal ya jubahan ya sorbanan. Berarti podo. Oh, beda. Bedane nduk endi? Jubahan sorbanan, wajahnya cerah, senyumnya indah, bersahabat, apian karo sapa wae, ramah. Kanjeng Nabi. Lek jubahan sorbanan, wajahnya angker, kereng, nyaprut, betutut, besengut, ngamuan, Abu Jahal. Ngono lho. Pokok nutup aurat, suci, sopan. Itu wis pakaian ala Rasulullah, kados pakaiannya bapak-bapak kelanteng kene ya wis nurut Kanjeng Nabi ku. Gak kudu jubahan terus. Gak oleh hal jubahan. Oleh api sampean salat jamaah jubahan keren. Ngono istighosan, sholawatan jubahan api. Menek klopo jubahan. Gak sida oleh klopo, klopone dhewe sing loro meletus karo. Dadi polisi nang jubahan. Ya gak iso ngober maling. Malinge wis tutuk waduh dekne keserimpung malahan. Ngono lho. Paham toh? Kanjeng Nabi lek korban niku nyembelih unta. Wong kene yo gak kudu plek ketiplek nyembelih unta. Korban niku nek sesuai tuntunane Kanjeng Nabi yo binatang yang besar, dagingnya banyak dan halal. Ini daerahmu apa? Nduk kene yo sapi. Terus wong kene maksa, Kanjeng Nabi mbelih unta kok. Aku pengen sing paling afdol. Akhirnya maksa ana wong kelanteng korban ngoro unta. Yo temen ditangkep polisi lebokno penjara. Lah tok kondi oleh unta lek gak nyolong teko kebun binatang. Paham gak? Rasulullah kalau mau makan pasti berdoa. Mulane penting kate mangan donga iku penting supaya panganan iku betul-betul barokah, terus dijauhkan dari penyakit. Lha nduk kene kate mangan donga, iya arek cilik. Soalnya dipaksa karo ibuke, ayo mau makan doa dulu. Ayo mau makan doa dulu. Ya maca arek cilik. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana bima yaktana wa qina adzabannar. Amin. Ibuke emplak-emplok ae ngono. Gak tau ndonga. Noleh ngalor tok jarene. Ya wis aku saiki tak mentelengi dirimu. Rupa-rupanya dia cemburu. Pengen diperhatiin sama aku. Ya ngenteng ki cek adil, Bu. Wong jamaah ana sing nduk kono, ana sing nduk kono, ana sing nduk kono. Engko lek aku nyawang mengarep terus sing sebelah kene yo bengok padha ae. Noleh ngiwo apa orek mesti ngono. Karena aku tahu mereka kesini itu bukan hanya pengen dengerin suara aku, mereka juga pengen ngelihat wajah aku. Wes maneh kok gak mari-mari iki engko. Itu contoh dalam hal makan. Pun sebagai manusia Rasulullah ya tidur. Kita manusia juga tidur. Tapi beda. Bedanya di mana? Ini. Rasulullah itu kalau tidur hanya kedua mata beliau yang terpejam, tapi hati beliau tetap terjaga, tetap sadar penuh. Jadi ada kejadian apapun di sekitarnya Rasulullah ya tahu, ya ngerti, karena hanya kedua mata beliau saja yang terpejam, sementara hati beliau tetap sadar penuh, tetap terjaga.
La tunkiril wahya min ru'yahu inna lahu qalban idza namatil aynani lam yanami ya rabbi bil waghfir lana Maulaya salli wa sallim ala habibika khairil khalqi huwal habibul ladzi likulli haulin la tungkiril wahya min ru'yahu. Jangan pernah kau ingkar tentang wahyu yang didapat dari mimpinya Rasulullah, karena mimpinya Rasulullah beda dengan mimpinya wong suwayuwa. Angele jenenge suwayuwa. Rasulullah itu kalau tidur hanya kedua mata beliau yang terpejam, sementara hati beliau tetap sadar penuh, tetap terjaga. Jadi apa saja yang terjadi di sekelilingnya Rasulullah pirsa. Lah nek wong kelanting sekalinya tidur, wong suwayuwa kadung turu blek sek total. Innalillahi. Ono bledek iki lho gak krungu. Nggih napa nggih? Wong menelek wis kadung. Rasulullah kalau mau tidur itu dalam keadaan suci dari hadas. Wudu ini tuntunan bagi umat. Saman kepengin nyonto ya kudu ngono Bapak Ibu. Kate turu iku usahano suci dari hadas. Kecuali ibu-ibu yang lagi udzur. Saman wudu lek kate turu. Dene engko tengah-tengah turu kok tut tet tot brot. Ya kan wis di luar kendali to wisan. Kok tut tet brot. Nah suara antut kan tergantung ukuran bokong. Lek bokonge cilik tipis ya tit ngono. Bokonge sedengan ya tetot. Bokong gede atik kandel. Sampai ngeder ngono model. Rasulullah itu kalau mau tidur zikir doa terus dongo zikir sampai beliau tertidur. Sami nggih kalih wong kelanteng? Percaya aku. Wong kelanteng lek kate turu iku ya maca kitab. Kitabe Fathul WhatsApp, Raudhatul Facebook, Kifayatul Instagram, Nihayatul TikTok. Iki mergo nuruti perintah gurune. Sapa? Gurune iku Syekh Google radhiyallahu anhu. Coba ngapunten, ibu-ibu selama ini akeh ndi lek nyawang Quran karo nyawang HP? Lek kate turu maca Quran tak mentelengi HP. Nah, ya wis meneh nang akhirat njaluk syafaate Samsung ya. Heeh, njaluk syafaate Oppo bareng iku HP-mu apa iku. Ya, ganti bapak-bapak, matamu itu lebih sapa ngomong matamu dhewe mau. Bahasa Indonesia kok ini. Lebih banyak mana dipakai melihat tulisan Quran sama mencicili HP? Ya seperti itulah matamu itu.
Ya Allah. Makanya kita kalau mau tidur itu banyak zikir, doa gitu. Ya setidaknya orang tidur itu kan syibhul maut, nyerupani pati. Nyerupani pati. Sapa ngerti begitu bleksek terus gak balik maneh. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lah nek katene turu akeh zikir, akeh ndonga ya insyaallah husnul khotimah. Amin apa? Wong turu ngeloni HP sampai HP-ne sik muni gak mati-mati perkara makhluke keturun. Enten mboten sing ngoten niku? Ana aku ngerti wonge saiki nggih jilbab warna ireng. Ya lamono gak mati, sak gak-gake yo selama tidur iku ya dijaga ambek Gusti Allah, dijaga malaikat. Ngono lho Bu. Lho sampean kepikiran tak sampean tepak wayah turu no, terus misale saiki ngapunten kupinge sampean dileboni orang-orang. Mergo saking blekseke iku kadang sikil dikrikiti tikus yo gak krasa. Ono lho tangi turu, aduh lapo sikilku kok ngene. Tibake wayah turu dikrikiti tikus lho gak krasa. Saking ndableke ana kok wong nek kadung turu ndablek ngono ku ana. Ana, wonge biasane rada lemu ngono iku. Yo ngipi-ngipi bareng niku cek ngipi apik. Lek kate turu iku ndonga, zikir, engko ngipine iku ngipi apik. Wong sampean nancene turu gak tau ndonga. Kate turu lho maksude gak tau zikir, gak tau ndonga. Mimpi ngipine sing di godaki gendruwo sing ngipi tiba ngipi ya petok garangan petok luwak sembuh Rasulullah itu kalau tidur posisinya istiqomah. Nah itu adab. Jadi hadap kiblat miring kanan ala jambil aiman. Jadi mereng nengen hadap kiblat. Lek cara wong Indonesia kene berarti kepala di utara, kakinya di selatan. Madhep kiblat, mereng nengen. Terus telapak tangan kanan dijadikan bantal pipi kanan ini. Telapak tangan kiri ditaruh di atas paha kiri. Itu posisi tidurnya Rasulullah. Mulai mapan sampai tangi yus ngono iku gak berubah. Kan Rasulullah tidurnya gak pernah lama. Makanya bertahan posisi seperti itu terus mulai mapan sampai bangun. Gak berubah. Wong kelanteng suwayuwa yo iso tiru mapane. Miring nengen madhep kiblat. Epek-epek tangan tengen, ge bantal pipi tengen, epek-epek tangan kiwa tumpangno pipi sing kiwa. Mapane tengah-tengah turu. Wis malang megong gak karo-karuan iso muser-muser. Kadang tangane belakrak iso tutuk Gunung Gangsir. Tutuk Gunung Bromo. Malah kadang tangane iso blakrakan tutuk hutan Jawa Tengah. Kerok rontok kabeh. Ini loh Bapak Ibu, maksud saya sebagai manusia Rasulullah juga berkeringat. Bukan Nabi ku yo keringetan. Kula sampean yo keringetan, tapi keringete seje. Keringat Rasulullah harum, wangi. Di zaman yang waktu itu belum ada parfum, keringat Rasulullah wangi luar biasa. Digawe rebutan, bejo-bejone wong iso ketetesan keringete Kanjeng Nabi. Ancene wangi keringete Kanjeng Nabi. Lah nek keringetmu
Masya Allah, kecute fid-dini wa dunya wal akhirah. Kena digawe tambahan bumbune sayur asem. Apa maneh atik rong dina kaadus. Lewat sret selengut nyeng. Dilanjut. Sebagai manusia Rasulullah nggih tetoya niku pipis kencing. Wong kelanting wong suwayu ya ngoyo. Tapi beda. Kencingnya Rasulullah tak berbekas, sama sekali tak berbau, nggak ada bekasnya. Sekali keluar lep lenyap ditelan alam. Itu kalau Rasulullah kencing. Jadi nggak berbau, nggak berbekas, langsung lenyap ditelan alam. Lah nek uyuhe wong kelanting muntuk kayak lengo jelantah. Pesinge standar internasional. Apa maneh mari ngombe obat? Halo? Dirungokno tak gak sih iki? Itu sama-sama manusia tapi beda gitu loh. Diterusno mboten? Sebagai manusia Rasulullah ya berludah. Kanjeng Nabi ku ya duwe idu. Padha. Wong klanteng ya duwe idu, tapi idune seje. Air ludah Rasulullah bisa menjadi obat. Zaman kelingan ceritane Kanjeng Nabi pas hijrah. Dikejar-kejar orang kafir, mau dibunuh. Rasulullah didampingi sahabat karib beliau, Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu taala anhu. Capek beliau berdua bersembunyi dan beristirahat di dalam gua. Iku sak durunge mlebu gua iku, Sayyidina Abu Bakar Siddiq, izin ya Rasulullah, ada apa sahabatku? Saya masuk dulu ke gua, saya pastikan kalau gua ini benar-benar aman untuk istirahat kita. Masuk Sayyidina Abu Bakar Siddiq, dibersihkan itu gua supaya nyaman dipakai istirahat. Ini adab guru murid kepada guru, santri kepada kiai. Adabe kudu ngono. Halo. Kate istirahat nang gua, iku Sayyidina Abu Bakar Siddiq memastikan bahwa gua ini benar-benar aman. Mlebu disian, dicek kondisine, ngono lho. Nah, santri nang kiai kudune ngono, murid nang guru kudune ngono. Contoh, wae lunga nandi terus gurune kudu ngoyo, kiyaine kudu ngoyo, kate nang toilet iki lho. Muridé, permisi yai, permisi ustaz, saya pastikan dulu toiletnya nyaman. Sapa ngerti kok ana tinggalane wong mundung-mundung nduk kono? Diberseni dhisik. Nah, setelah kondisinya siap baru monggo yai. Ngono. Arek-arek saiki enggak kok. Malah didisiki dekne kok. Padha-padha kate nang toilet lho, padha-padha kate nang toilet. Wong kiyaine sik durung. Dekne mlebu dhisik. Ngoyo nduk kono. Cur. Mari ngono gak disiram pisan. Ku jenenge murid gak duwe tata krama ngono. Paham tak gak diomongi ngene iki? Setelah situasinya aman, siap, monggo ya Rasulullah panjenengan mlebet, didampingi karo Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Istirahatlah beliau berdua di dalam gua. Rasulullah tidur di pangkuan Abu Bakar Siddiq. Para jamaah, ada dua sahabat mulia dan sangat beruntung yang pangkuannya pernah dipakai tidur oleh Rasulullah, dijadikan bantal kepala Rasulullah yang suci dan mulia itu. Siapa? Beliau berdua adalah Sayyidina Abu Bakar Siddiq ini dan Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Dua orang sahabat yang pangkuannya pernah dijadikan bantal untuk tidurnya Rasulullah. Saking payahnya Rasulullah, saking capeknya, beliau tertidur di dalam goa. Abu Bakar Siddiq duduk sambil bersandar ke dinding goa. Nah, tengah-tengah Rasulullah istirahat sama Abu Bakar Siddiq itu, rupa-rupanya
ada salah satu lubang dari gua itu yang tidak ditutup. Dari lubang itu keluarlah kepala ular, muntup. Abu Bakar Siddiq langsung refleks, wah ini nanti kalau sampai ular ini keluar menggigit Rasulullah, bahaya, ganggu istirahatnya Rasulullah. Di sisi lain mau dibangunin, Rasulullah lagi istirahat, nggak berani mau bangunin. Apa yang dilakukan Abu Bakar Siddiq? Lubang di dinding gua yang ada kepala ular muntup itu ditutup pakai tangannya. Plek. Ibu bapak, ular pengen keluar, lubangnya ditutup. Nyatek, cetet. Masa kok cerut ngono? Kuwi ulane bojomu. Digigit tangannya Abu Bakar Siddiq ini, dan itu ular berbisa. Langsung racun menjalar ke sekujur tubuhnya Abu Bakar Siddiq, pucat, membiru, gemeter Abu Bakar Siddiq, menahan sakit. Saking takzimnya sama Rasulullah, nggak berani sambat dan nggak dilepas itu tangan, ditahan sekuat-kuatnya. Gemeter, rodok, keringat bercucuran. Nah, keringat Abu Bakar Siddiq itu ada yang netes ke wajah Rasulullah. Tes. Terbangunlah Rasulullah yang lagi istirahat itu. Begitu bangun, mata terbuka, kaget dipandang wajah sahabatnya pucat dan tubuhnya gemetar. Rasulullah nanya, kamu kenapa Abu Bakar? Gak apa-apa. Kamu kok pucat? Kamu sakit ya? Enggak. Engkau ngempet. Kamu takut ya? Enggak. Kamu berat meninggalkan Mekah? Enggak. Ya terus kenapa kamu gemeter pucat? Nah, karena didesak sama Rasulullah, akhirnya ngaku. Abu Bakar Siddiq ngaku, iki lho cokotula. Ya Allah, dipegang tangan Abu Bakar Siddiq, loro bu sing nyokot itu, ulone gede sing nyokot, ulo Arab soalnya, gede ulo Arab, ulo kelanteng yang cuwili ungkil-ungkil. Sama nojo adek bayang nulo sing aneh-aneh. Dipegang tangan Abu Bakar Siddiq itu, kemudian diludahi oleh Rasulullah. Cus, cosplengku, langsung sembuh seketika, kembali seperti sedia kala, nggak ada bekas sama sekali. Koyo-koyo gak mari dicokot ulo. Ancene idune Kanjeng Nabi niku obat. Lek idune wong klanteng gak cuma basin tok, salah ndelek dawa urusane. Nek idumu salah ndelek lak dawa urusane. Ayo coba sampean ngidu nduk, pas idumu delek nduk ngarepe Pak Lurah. Dawa urusane. Wong gak weruh lho, gak weruh. Ana wong mlaku nang mburi sampean gak weruh. Sampeyan moro-moro ngidu, ate idu gede sisan. Terus pelek nek nang wajahe. Isok musuhan 7 turunan gara-gara salah ndelek. Ini setidaknya ini lho rek maksudku. Kanjeng Nabi ku wong tapi yo gak padha karo umume wong. Soalnya Kanjeng Nabi niku istimewa. Ini yang pertama, Rasulullah dijadikan contoh karena Rasulullah adalah manusia. Lah kita juga manusia, makanya kita diberi contoh oleh Allah
manusia. Allahumma sholli ala Muhammad. Yang kedua, alasan kenapa Rasulullah dijadikan contoh, sebab Rasulullah itu kebaikannya, baiknya Rasulullah itu sempurna dan menyeluruh. Pokok apike Kanjeng Nabi iku universal. Understand? Gak ngerti ya wis jawab oh yes ngono lho, aku cek seneng. Understand? Nah, meliputi seluruh aspek kehidupan. Rasulullah itu baiknya sempurna, tanpa cacat, tanpa noda, gak ono eleke titik-titik. Jadi Kanjeng Nabi itu api tok gano elek blas. Itu Kanjeng Nabi. Jadi apike Kanjeng Nabi ku lurus, stabil, kano bengkonge, kano eleke blas. Lah nek kita, ya kita itu ya kabeh saapik-apike mesti ana eleke. Nggih napa nggih? Sing banter nggih napa nggih? Termasuk sing ceramah iki ya ana apike ya ana kurang banter. Sing ceramah iki ya ana apike ya ana, malah umpama dihitung temen jujur-jujuran sing ceramah iki apike karo eleke luwe akeh. Matur suwun. Munggah ceramah wae sampean. Aku tak mulih tak ngalih aku. Ancene iya. Lho ancene iya. Saapi-apike wong mesti ana eleke. Maka kata kuncinya gini. Setiap orang baik pasti punya masa lalu yang ada buruknya, dan setiap orang buruk ada harapan untuk mempunyai masa depan yang baik. Iki kok gawean status. Nggawe status sing manfaat ngono lho, gak kaya statusmu. Perkara mangkel ambek tanggoe dikek status. Setane lewat ngarepe omahku. Ono masalah ambek tangga nanti gawe status. Wonten apa mboten ngoten niku? Ono, aku weruh. Pokoke wonge saiki longgone sembojong. Langsung sila. Setiap orang baik pasti punya masa lalu yang itu ada buruknya. Makanya jangan pernah merasa diri baik terus. Wong iku nek atik rumangsa apik iku bahaya. Akhire sombong. Mergo rumangsa apik terus gak kepingin nambah keapian meneh, wong rumangsa wis apik kok. Bahaya. Iso-iso berubah dadi elek wong ngono iki. Makanya jangan pernah merasa diri kita baik. Ingat, sebaik-baiknya kita pasti ada sisi buruknya. Nun sewu. Setiap orang baik pasti punya masa lalu yang ada buruknya. Wong sing saiki dadi kiai-kiai iku ya mesti duwe masa lalu sing ana eleke. Entah pernah mengecewakan seseorang. Biyen tepakno pondok ya tau nggasap sandal. Kadang nang warung njukuk gedang goreng 5 bayar 3. Sapa ngomong pengalaman paling itu? Sama niku kok bener ngono modele. Lho nggih. Saapik-apike wong mesti punya masa lalu sing ana eleke. Mesti niku. Sing saiki dadi lurah iku biyen ya tau tahu nyolong pelem bareng ngono biyen. Sampeyan eling-eling ta, sampeyan eling-eling. Mesti sampeyan ku ana eleke.
Gak kira lali kabeh, barang elek mesti eling. Ngono lho. Makane aja atik rumangsa apik dadi wong, ing dalem apikmu iku mesti ana eleke. Wes. Dan setiap orang buruk ada harapan untuk memiliki masa depan yang baik, maka jangan pernah putus asa untuk terus berjuang menjadi orang baik. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah sampean nek weruh ana wong sing saiki sementara iki ketoke elek, jangan pernah kau rendahkan. Jangan dihina. Sampean gak ngerti kok kalau suatu saat nanti dia akan menjadi orang yang jauh lebih baik daripada sampean. Wis muga-muga paham. Lek Kanjeng Nabi iku apik tok. Wis gak ono eleke titik-titik kok. Makane Kanjeng Nabi didadekno contoh. Dan apike Kanjeng Nabi iku menyeluruh. Maksudnya menyeluruh itu semua sisi kehidupan terkena. Mulane Kanjeng Nabi itu kena dicontoh sapa wae. Siapapun orangnya, apapun profesinya, Rasulullah bisa menjadi contoh baginya karena Rasulullah sempurna dan menyeluruh. Ya Allah, ana wong dadi guru, Rasulullah bisa menjadi contoh dan teladan. Soalnya Kanjeng Nabi ya guru. Malah Kanjeng Nabi dawuh kuntu bu'istu mualliman. Aku diutus mulang. Aku diutus karo Gusti Allah iku dikongkon mulang. Kanjeng Nabi ya guru. Kanjeng Nabi juga mentaklim, mentarbiyah santri-santrinya, murid-muridnya, sahabat-sahabatnya. Rasulullah guru. Makanya kalau pengen jadi guru yang baik, contohlah Rasulullah sebagai guru. Halo? Dan guru itu profesi yang sangat mulia. Laulal guru lagoblokun nas kulluhum jami'a. Lha nek ora ana guru yo kabeh menungso yo oon to nggih napa mboten? Loh, yang sekarang jadi tokoh-tokoh besar itu ya kabeh jasane guru. Orang-orang hebat itu dia bisa hebat itu ya karena jasanya guru. Nggih napa mboten? Oh, profesi yang luar biasa itu. Nah, Kanjeng Nabi ya guru. Makanya kalau pengen bisa jadi guru yang baik, contohlah Rasulullah sebagai guru. Yo, ana wong dadi petani. Nah, Kanjeng Nabi ya petani. Rasulullah juga bercocok tanam. Maksudnya ngono. Kanjeng Nabi ya nandur kurma, nandur anggur, sukses, barokah. Halo? Makanya kalau pengen jadi petani yang baik, barokah, contohlah Rasulullah. Pokoknya Kanjeng Nabi ku kena digawe contoh sapa ae. Wes aja atik ngrungokno jane arek cilik isone nangis Wijarno. Kon genteni pidato aku yo gak kira iso arek iku. Wetu sampean ngrungokno aku malah ngrungokno anake sapa sing nangis iku. Oh, gak usah sampean goleki karuan saiki dipangkum bae ngono kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Loh. Misale aku TNI, Polri, loh, Rasulullah juga militer. Rasulullah itu jenderal, maha jenderal malahan. Rasulullah juga mimpin pasukan. Duh, Kanjeng Nabi itu 27 kali mimpin pasukan dalam peperangan dan selalu berada di garda terdepan. Maka militer yang baik, TNI, Polri yang baik, contohlah Rasulullah sebagai militer. Semoga-moga faham, moga-moga faham. Kanjeng Nabi ku jenderal mimpin pasukan. Saya politisi misalnya, loh, Rasulullah politisi ulung.
Ndak ono sing iso ngalahno strategi dan politiknya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Politiknya Rasulullah itu sungguh brilian, dan politik Rasulullah itu benar-benar politik keumatan. Beliau benar-benar memperjuangkan kesejahteraan umatnya. Maka politisi yang baik, contohlah Rasulullah sebagai politisi. Enggak penting awake dhewe Kanjeng Nabi. Seperti apa Rasulullah sebagai politisi? Masya Allah, yang diperjuangkan itu selalu kepentingan umatnya. Sampai menjelang wafat pun, siapa yang diperjuangkan Rasulullah? Ummati, ummati, ummati. Yang dipikirkan selalu umatnya, umatku, umatku, umatku. Umatku harus selamat semua, umatku harus surga semua. Itu Rasulullah. Biar aku menderita asal umatku sejahtera. Maka beliau kalau lapar, perut beliau yang suci dan mulia itu diganjel batu, diikat. Aku lapar nggak apa-apa, yang penting umatku kenyang. Kalau ada sakit dan susahnya, aku harus merasakan duluan, umatku belakangan. Jangan sampai umatku yang menderita. Kalau ada enaknya, umatku yang sejahtera, aku belakangan. Saiki sampean golek politisi model ngene iki gampang napa angel? Wangel atek pol sisan. Nggih napa mboten? Saiki ya wis ngono iku lah, gak usah tak critakno, wis weruh dhewe-dhewe. Engko tambah ngrasani wong kaya apik-apik dhewe. Jadi Bapak Ibu para jamaah, dan hebatnya lagi, kehebatan Rasulullah itu ya kapanpun, dimanapun, dalam situasi seperti apapun Rasulullah hebat. Ka'annahu wa huwa fardun fi jalalatihi fi askarin hina talqahu wa fi hashami ya rabbi bil waghfir lana maulaya ala habibika huwal habibul ladzi likulli haulim minal ahwali. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi Rasulullah itu dalam keadaan sendirian, keagungannya, kehebatannya sama ketika beliau berada di medan pertempuran. Rasulullah itu dimanapun hebat, kapanpun hebat, dalam keadaan seperti apapun hebat. Itu Rasulullah. Sendirian hebat. Ayo nyaut, sendirian bersama teman-temannya, lagi di tengah-tengah pasukan, ngimami sholat jamaah, lagi ngulang ngaji, sedang di rumah, di perjalanan, di pasar, dalam keadaan berdiri, duduk, tidur. Pokoknya Rasulullah itu serba hebat. Nah kalau kita kan enggak, maaf ya, kita yang katanya hebat itu kan kehebatannya temporer, hanya pada waktu-waktu tertentu dan di tempat-tempat tertentu. Di waktu lain udah enggak hebat lagi, di tempat lain sudah hilang kehebatannya. Moga-moga paham. Pak Lurah hebat kalau lagi di balai desa, di hadapan warga, pemimpin hebat. Tapi di rumah di hadapan Bu Lurah entek kehebatannya. Perlu lah wong kiai yang ngono.
kiai ku jarene hebat. Oh nek ceramah cetar membahana, mampu membius puluhan ribu jamaah. Dalile jelentreh iso nerangno dos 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 dos. Enak lek ceramah. Iku nduk njaba ketok hebat. Nduk omah di hadapan istrinya. Iso goblok dadak. Duh, jujur mawon Bu. Kula niku biasa ceramah di hadapan ribuan jamaah biasa. Wis suwe aku wisan ceramah. Suwe. 20 tahun lebih aku ceramah. Lebih mes 20 tahunan biye. Biasa aku ceramah di hadapan ribuan jamaah biasa. Tapi aku dikongkon ceramah nang ngarepe bojoku ijen. Gak iso. Gak iso. Misale dekne pas ngambek ngono. Lha rumangsamu nek wis dadi bojone kiai terus mesti wah. Wis sabar, ikhlas, wis gak tau gondok ngono. Iki lho korban. Misalnya dekne pas gondok, pas ngambek terus tak lungguhno. Lungguh. Plek. Begitu dekne lungguh terus tak ceramai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku salam gorong mari wis diprek tinggal nyengkreh wisan. Loh, ada orang hebat di waktu-waktu tertentu dan di tempat-tempat tertentu saja, tapi di waktu yang lain, di tempat yang lain hilang kehebatannya. Lek Rasulullah enggak. Hebatnya Rasulullah itu menyeluruh, kapanpun, dimanapun, bersama siapapun, dalam keadaan bagaimanapun, Rasulullah selalu hebat. Allahumma sholli ala Muhammad. Nomor 3, nonton jam-jamku dhewe kok gak oleh sih. Kabeh iki ana hitungane, Bu. Sapa ngomong larang-larang no? Kepengen murah ya bojomu dhewe kongkon ceramah. Yo njaluk ceramah bojomu kok tutuk omah. Kaya nang ceramah tak rungokno ngono. Wes. Rasulullah dijadikan contoh, dijadikan teladan karena Rasulullah itu satunya kata dan perbuatan. Ucapannya adalah perbuatannya. Perkataannya adalah tindakannya. Lesannya adalah hatinya. Apa yang dikatakan dikerjakan. Apa yang disampaikan dilakukan. Itu Rasulullah. Lah kalau kita kan enggak. Kita itu terlalu banyak dusta di antara kita. Lain di bibir, lain di kadang omongannya legi, tapi hatine celekit. Wonten apa mboten ngoten niku? Ana RT 3 omahe madhep ngalor. Halo. Kita itu seringkali omongan kita nggak sesuai dengan perilaku kita. Lek Kanjeng Nabi, apa yang disampaikan beliau kerjakan. Ucapan dan perbuatannya itu selaras. Kalau Rasulullah memerintahkan sholat jamaah, seumur hidup beliau kalau sholat fardu maktubah selalu berjamaah. Saiki kan enggak. Ngongkon sholat jamaah tapi dekne dhewe gak tahu. Halo? Mbah gak disaut terus tak gak iki. Lanjut napa mboten? Kalau Rasulullah memerintahkan sholat tahajud, sepanjang hidupnya Rasulullah tidak pernah meninggalkan qiyamul lail. Bahkan tahajud bagi Rasulullah wajib hukumnya. Kanjeng Nabi merintah tahajud itu, Kanjeng Nabi mboten nate ninggalno tahajud. Malah tahajud kanggone Kanjeng Nabi wajib. Ana awwalu fa'ilin ala ma
amartukum bih. Aku adalah pelaku pertama dari semua apa yang aku perintahkan kepada kalian. Kalau aku memerintahkan sesuatu kepada kalian, aku yang mengerjakan pertama kali. Niku Kanjeng Nabi. Ini wong saiki kan ndak ngomong tok. Dene dhewe gak nglakoni. Halo? Halo? Kanjeng Nabi lek merintah sedekah, tidak ada yang mengalahkan Rasulullah dalam hal sedekah. Kanjeng Nabi ku nek sedekah digambarkan seperti angin yang berhembus. Maksudnya seperti angin yang berhembus iki ya apa? Ndak ada hambatan sama sekali. Wes gak ono grenjel-grenjele. Lah nek wong kelanting kan sedekah kadang-kadang iku ae ngrenjel. Ngrenjel mari jariah nang masjid 5 juta ngono. Lek lenger sampai 5 wulan. Mbok gak direken aku ngomong kok. Halo? 5 juta rek. Ya jariah, tapi sajene ya gak semono. Kok 5 juta? Kadang ana pengajian ngene iki terus kotak amal keleleng nyemplungi karepe kate 5.000 nang kliru 1.000 sing dilebokno. Toto omah iku lek getun sampai 2 minggu. Enten mboten sing ngoten niku? Nono iki wonge saiki kipas-kipas. Lho Rasulullah niku nggak ada hari tanpa sedekah, itu nggak ada. Kanjeng Nabi merintah sedekah, Kanjeng Nabi paling ahli sedekah. Gak ono tandingane. Rasulullah itu nggak pernah nyimpen duit sampai lewat matahari terbenam. Jadi Kanjeng Nabi ku gak duwe nomor rekening pengumuman. Gak duwe tabungan. Wong saiki lak gendut-gendutan rekening. Woi, Rasulullah itu nggak pernah nyimpen duit sampai kedisian matahari terbenam, kecuali semua duitnya sudah disedekahkan. Allahumma sholli ala Muhammad. Aku mek cerita tok ya, aku yo gak iso aku. Lho, nggih makane. Aku yo gak iso. Iki gak cerita sih. Pernah habis jamaah sholat asar, Rasulullah niku ngaji kali para sahabat-sahabat itu ngaji. Habis jamaah sholat asar, di tengah-tengah ngaji Rasulullah pamit, sik diluk ya, pamit, aku tak mulai diluk. Engko aku balik mrene maneh. Rasulullah kondur pulang. Bener nggak lama beliau balik, nemuin sahabat-sahabatnya lagi ngaji. Akhirnya ono sing takon, ada apa ya Rasulullah? Tadi kok buru-buru pulang? Terus balik lagi ke sini. Ternyata jawaban beliau, aku ku eling, aku sik duwe-duwe durung tak sedekahno. Aku kuwatir kedisian srengenge ngene surup, aku sik nyekel duit. Masya Allah. Jadi Kanjeng Nabi niku mau tidur, misalnya kok terus eling sik ndek duit, gak bisa tidur. Ya Allah. Wali ane wong kene, kate turu kok eling gak di dhuwit. Gak iso turu. Paham nggih maksud kula niki jenengan? Cek ta cek. Nanti mii meneng. Arek cilik nangis angger durung timii yo akhire meneng. Mbahe gak duwe mie kok. Ya Allah. Tak tambahi titik kas, mari ngono. Iki sik ana undian umroh untuk 5 orang. Tadi udah diundi 5 orang yang beruntung. Terus ini masih ada lagi untuk 5 orang. Subhanallah, ini panitianya keren luar biasa, sponsornya luar biasa. Ya Allah, Masya Allah. Ini pengajian nih, hadiah umrohnya sampai wong 10. Terus mikir terus kiai ini oleh opo.
Ya Allah, top teman Pak Lurah, top wargane jenengan Pak Lurah, top. Ya mudah-mudahan yang memberikan hadiah umroh ini benar makin barokah, mudah-mudahan makin barokah. Insya Allah tambah barokah, insya Allah tambah barokah. Ya cek gak suwe-suwe, ini nang tak undine. Lho jam 9:30, sak jam setengah kok. Hah? Yo engko lek kepengin suwe gampang, omahmu ndi aku tak nginep kono tak ceritani sampai subuh. Ngene. Masya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, moga-moga ketularan. Berapa? Ini 2 orang untuk RW 05. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo sampeyan iki barokah maulid, sampean barokah maulid karo maca selawat, muga-muga sing oleh undangane Gusti Allah, oleh undangane Rasulullah iki tiba sampean. Sallallahu. Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu alaihi Sallallahu ala Muhammad Sallallahu alaihi Anta syamsun Anta nurun Anta iksiru wa ghani Anta misbahus suduri Sallallahu. Bismillahirrahmanirrahim. Kula pundhut setunggal. Nih jenengan astorien. Kurang satu nggih. Sallallahu ala Muhammad Sallallahu alaihi Ya Habibi Ya Arusan Ya Muayyad Ya Imam bareng Sallallahu. Bismillah. Ya Allah. Bon, bismillah. Yang dipilih adalah inggih ngerti kula wesan aku iso maca. Sampeyan iki ra melok ngekei hadiah tak kongkon gawe mangkat dibuka. Gak cerdas blas. Tak kongkon gawakno mangkat dibuka ambek dekne. Rumangsane sing oleh terus bibike dhek. Oke iki yang kuponnya nomor kuponnya nomor angka terakhirnya 3. Pokoknya angka terakhirnya 3. Angka awalnya 0. Pokoknya yang kuponnya angka pertama 0, angka terakhir 3, ada harapan. Lebih tepatnya 00263.
RT 3. Ki tulisannya kok 3? RT 3 RW 5. Wonten atas nama Lamina. Pundi? Alhamdulillah. Satunya lagi. Kuponnya angka pertamanya 0, angka tengahnya pas tengah-tengah 5, angka terakhirnya 9. Jadi nomor kupon 00529 atas nama Mina. Mbok pokoknya tulisannya Mina. Maksudnya Lamina maneh. Pokoknya yang kuponnya nomor 00529. Wonten? Satunya Lamina, yang kedua Mina tanpa la. Masya Allah, pas iki wes bejo sing jenenge Mina iki. Salahmu jenengmu Ramina. Masih lagi? Akhirnya 3. Wes aku kate ngales soalnya. Ayo, sallallahu ala Muhammad. Masih ada 3 kupon. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu. Monggo dicocok nih, kula nggih. Cocok nih. Kan minggah panggung mboten napa-napa. Naik panggung. Heeh. Nggih, untuk dicocokkan kuponnya matur suwun. 3 hadiah umroh berikutnya. Duh, iki enggak ono jenenge iki piye iki? Bentar, enggak apa-apa. Ini enggak ada tulisan namanya, tapi nggih, naik mawon. Naik mawon kersane kula saged ngobrol sekedap. Yang berikutnya ya yang kuponnya di bawah toh. Lihat monggo dicocok nih kuponnya. Nggih. Berikutnya ini enggak ada tulisan nama nggih. Nomor kuponnya 00367. Oh, ada tulisannya. Lila Harmoni. Ada nomor kuponnya 00367. Nggih. Yang atas nama Mina ada. Ini yang berikutnya Lila Harmoni. Nggih, monggo. Berikutnya, Masya Allah, ini luar biasa ini panitia. Hadiah umrohnya sampai 10 ini. Keren. Ini nomor kuponnya 00241 atas nama sapa iki? Bunda Rifa, RW 06. Wonten?
Bunda Rifa RW 06. Iki aku ceramah dikongkon ngundi. Ada enggak ini? Ada nggih? Oh wonten nggih. Oh, mlayu salahe manggone nang Bauri ngono. Ayo ancene ngono Gusti Allah lek milih ngono. Ah, yang terakhir. Terakhir. Nomor undian, nomor kupone 00340 atas nama Eva. Eva. Wonten? Ah, selamat Dek. Masya Allah. Budal umroh. Sing liyane roh monggo dicocok nih. Alhamdulillah. 1, 2, 3 kurang 2. Naik ini Dek, naik 1, 2, ini pas udah 5. Alhamdulillah. Gak suwe-suwe nangale aku. Halo. Mas operator, mic yang wireless Mas. Halo. Mungkin tidak semua, waktunya saya terbatas. Ya, tak pilih 0 4 6 7 8 10 0 4 sinten berlima ya napa perasaane? Alhamdulillah Pak. Jenengan? Aku lebih deg-degan nek ketemu sampean. Aku lebih deg-degan nek ketemu sampean. Pripun Bu? Alhamdulillah. Alhamdulillah Mbak. Alhamdulillah. Dek. Alhamdulillah. Seneng nggak? Seneng nggak? Udah pernah umroh belum? Belum? Pernah berdoa pengen umroh? Pernah? Ini doanya dikabulkan Insya Allah. Nanti berangkatnya bulan berapa Umi? Oh belum ada rencana. Nanti info berangkatnya di bulan berapa nanti diinfo. Nggih? Nih jenengan pegang mic-nya, ngejar temen. Namanya siapa? Saya Lila. Lila? Oh yang Lila tadi. RT berapa? RT 3 RW 6. RT 3 RW 6. Alhamdulillah. Gak pernah mimpi apa-apa gitu? Mimpi digigit ular. Mimpi digigit ular? Ya. Kapan itu mimpinya? 3 hari yang lalu. Ya Allah, kate umroh kok ngipine dicokot ulo. Tapi udah punya suami toh? Sudah. Lho kok sik dicokot ulo ya? Ya paling ya ulo kirimane bojone dhewe paling. Anaknya berapa Mbak Lila? 2. Alhamdulillah putranya 2. Yang besar kelas berapa? SMA kelas 3. Loh udah SMA kelas 3 tapi ibunya masih kayak umur 19 tahun. Terus anaknya yang kecil kelas berapa? 2 tahun. Baru 2 tahun? Ya Allah berarti selisihnya wakeh berarti. SMA kelas 3 sama masih umur 2 tahun. Ya Allah mudah-mudahan tambah lagi putranya rezeki. Boten sampun. Kok iso? Ampun di stop. Ya kalau Allah masih ngasih amanah ya tetap diterima. Tadi kok ngomong lebih gemeter kalau ketemu sama sampean itu maksudnya gimana? Kan langsung tatap muka Pak. Biasanya aku lihat di TikTok. Oh berarti selama ini pengen deket sama aku. Loh maksudnya bisa hadir langsung di pengajiannya kan deket. Biasanya kan jauh di dunia maya kita ketemunya gitu loh. Emang nggak gampang kok bisa deket sama aku. Matur suwun Mbak Lila. Wes tak dongane muga-muga lancar. Amin. Ini rencananya nanti berangkat sendiri apa suaminya sama suami? Masih belum dibicarakan. Masih belum dibicarakan. Loh ini emang khusus toh, kuponnya ini khusus perempuan. Loh tapi wong limo kok perempuan semua.
10 perempuan semua yang dapat. Oh sing lanang iki akan dosa. Mosok 10 kok gak nyantol siji-siji yo sing lanang. 10 itu perempuan semua ya. Sing lanang gak nyantol situ-situ oh. Berarti wayahe sing lanang bayar dhewe. Iki asline ngentengno suami kalau pengen berangkat berdua harusnya bayar 2 tinggal bayar 1 enak. Ini infonya masih belum. Kalau pengen bareng saya masih lama tapi umi kula aku berangkat di bulan Januari. Nah, mungkin mau dibarengkan saya juga nggak apa-apa tapi masih bulan Januari. Boleh bareng sama saya. Saman tomot gandul rodoe pesawat. Masya Allah, matur suwun. Mbak Lila hafal talbiyah? Labbaik Allahumma labbaik. Sudah hafal belum? Sudah hafal belum? Waktu kecil aku hafal. Waktu kecil hafal, terus sekarang lupa. Sekarang lupa. Padahal mau berangkat umroh, coba. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda Innal hamda wan ni'mata wan ni'mata laka wal mulk laka wal mulk la syarika lak. la syarika lak. Dah keren. Ayo saiki sing 1 2 3 4 sing hafal sinten? Adik kecil? Ayo jenengan. Ayo coba. Masya Allah. Ya. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Masya Allah. Udah pernah umroh belum? Insya Allah bukan hanya sekali ini jenengan umroh. Insya Allah nanti akan ada beberapa kali umroh lagi. Amin. Nah karena 2 ini yang bisa talbiyah, tak kasih tambahan hadiah sarung cap mangga. Kene sarungnya 2 salahnya nggak apal kok tak suruh ngapalin. Ini spesial sarung. Kayak di TikTok itu dulu tapi namanya siapa? Jenengan yang siapa namanya? Bunda Rifa. Oh yang Bunda Rifa. Asli kelahiran sini? Asli kelahiran sini. Suaminya orang mana? Suaminya orang Waru. Waru Sidoarjo. Waru Randupitu. Oh, Waru Randupitu sini. Putra putrinya berapa? 2, Pak. 2. Alhamdulillah sama-sama 2. Nah, nih nanti sarungnya dikasihkan siapa? Suami Nah, saya. ya wis kemulan wong loro ya ora apa-apa. Ayo kata-kata sih, ayo sarung mangga. Terima kasih. Ya terima kasih sarung mangga dulu kata-katanya. Ayo. Terima kasih sarung mangga. Sarung mangga. Ayo toh, tirokne. Sarung mangga. Sarungnya dipakai, Sarungnya dipakai. mangganya diapakno. Mangganya dimakan. Mau sama mangga kena dipangan. Nih Mbak. Ya kata-kata kayak nang TikTok iku. Ayo. Sarung mangga, sarungnya dipakai, mangganya dirujak. Perih dirujak. Nggih, matur suwun. Yes. Tak sangoni. Tak sangoni 200. Tak sangoni 200. Iki rapal iki satu sanae rapal kok. Terus. Ki kenang-kenangan. Dek. Es. Dek. Pun matur suwun kula niki wis wayahe pindah kula jam 10. Ngapunten sing kathah wis muga-muga barokah sedaya.